Kawéntenan wisatawan dura negara sané kantos munggah ring Pura Batukaru banget kapariselselang, kabuatang geguat sané pastika ngeninin indik wantesan ngranjing ka pura, mawinan nénten wénten malih sané kantos ngaletehin pura. Wisatawan sané kantos munggah saha malinggih ring silih tunggil palinggih ring Batukaru majanten banget kapariselselang. Parindikan puniki taler naenin kapanggihin ring makudang-kudang pura sané wénten ring Bali. Parindikan puniki sampun majanten dahat ngaonang simbol-simbol agama Hindu. Tokoh masyarakat Bali Jero Mangku Ketut Sumarya maosang, parindikané sakadi puniki sampun sapatutnyané dados peplajahan saha patut kapikayunin olih pamréntah wiadin désa adat. Kabuatang geguat sané tinas ngenénin indik watesan wisatawan ngranjing ka pura. Mangda sampunang wisatawan kantos ngranjing ring utama mandala pura, napi malih kantos munggah ka palinggih. Jero Mangku Ketut Sumarya nureksain, geguat indik watesan ngranjing ka pura, nénten jagi nedunang pangrauh wisatawan sané rauh ka Bali, pamekas ring kawéntenan pura sané kaanggén taler genah wisata. Misalnya, kita cukup seperti di negara lain, cukup mereka wisatawan kita itu yang datang ke Bali itu dibatasi. Daerah-daerah area toleransi yang mereka boleh datang. Jangan misalnya langsung ke ranah yang menurut kita sangat sakral, kemudian karena alasan ketidaktahuan, kemudian mereka melakukan apa saja di sana. Saya yakin langkah itu tidak akan menyebabkan wisatawan tidak datang. Justru mereka akan menjadi ingin datang karena kita yang istilah tadi adalah nengetin tempat-tempat tertentu yang memang kita tidak boleh sentuh secara umum. Tiosan ring geguat inucap, panureksan saking désa adat mangda taler katincapang. Santukan nénten samian wisatawan sané rauh uning indik geguat punika ring kawéntenan krama Bali sané banget nyuciang kasucian pura. Suparyana miwah Ratna.